93. Wa may yaqtulu mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa 'adda lahu azaban 'azima. Barang siapa membunuh seseorang yang beriman dengan sengaja, muta'ammidan, Allah letakkan syarat. Kalau you bunuh seorang beriman, if you kill the believer purposely without any reason, kalau dia beriman tapi dia membunuh orang, hukumnya qisas. Ada juga orang beriman, kemudian dia murtad. Kalau dia tidak beriman, dia tidak akan jadi murtad. Orang murtad, orang yang telah beriman, kemudian keluar daripada imannya. Orang yang telah Islam, keluar daripada Islamnya. Dan orang yang kawin kadang-kadang juga orang beriman. Di samping dia beriman, mungkin kerana kelemahan-kelemahan sampai terdedah dengan maksiat zina, maka dihukum rajam sampai mati. Selagi tak mati, tidak boleh berhenti, lempar batu ke atasnya. Besar atau tidak dosa itu memang besar. Kalau tidak, kenapa sampai hukuman mati? Siapa yang membunuh seorang beriman dengan sengaja, muta'ammidan, bukan dengan yang dibenarkan oleh Allah, maka balasannya neraka Jahannam dengan kekal abadi di dalamnya, forever. Besar atau tidak dosa membunuh orang, ya. Besar atau tidak, ya, dosa membunuh orang, sampai Allah berfirman dia akan masuk ke dalam neraka bukan sekali, 1 tahun, 10 tahun, selama-lamanya. Artinya kedudukan dia macam orang yang tak Islam. Karena kalau dia orang Islam, Allah boleh maafkan dia, kemudian dia boleh masuk ke dalam syurga. Tetapi dosa membunuh orang beriman dengan sengaja, Allah berfirman fajazaohu jahannam khalidan fiha. Balasannya ialah neraka Jahannam, dan dia akan dimasukkan ke dalam neraka selama-lamanya. Na'udzubillah. Lalu disambung oleh Allah dalam surah Nisa ayat 93, ayat yang sama. Wa ghadiballahu alaihi. Allah ceritakan tentang dosa dia itu sampai Allah akan murka ke atasnya. Wa la'anahu, dan Allah laknatnya. Tengok bagaimana besarnya dosa membunuh orang. Selain dari dia dicampak ke neraka, Allah murka dia, Allah laknatnya, serta mempersiapkan untuknya siksaan yang besar, azab dan azim. Para jemaah muslimin dan muslimat, kita bawa beberapa ayat dan hadis yang akan kita baca lagi. Oleh kerana sejak kebelakangan isu yang sedang bergolak di kalangan negara-negara Islam, kita melihat pembunuhan demi pembunuhan berlaku. Rasulullah SAW bersabda, hadis riwayat Imam Muslim, An-Nasa'i dan Tirmizi, la zawalud dunya ahum atau ahwanu 'ala Allahi min qatli muslim. Sesungguhnya lenyapnya dunia akan lebih mudah bagi Allah daripada hilangnya dosa seseorang yang membunuh orang Islam. Saya ulang balik, maksudnya supaya kita tak salah faham. Sesungguhnya lenyapnya dunia akan lebih mudah bagi Allah
daripada hilangnya dosa seorang yang membunuh orang Islam. Faham maksudnya? Faham tak? Allah ceritakan untuk Allah melenyapkan dunia ini, menghancurkan bumi ini lagi senang daripada Allah maafkan orang yang membunuh seorang muslim. Nak tunjuk bagaimana beratnya hukum membunuh seorang muslim. Sebab itu dikatakan illa bil haq. Siapa bunuh seorang muslim, maka dia kena siapkan dirinya untuk dihukum bunuh. An-nafs bin nafs. Kerana ada hadis yang lain kita tahu Rasulullah telah mengingatkan kita, katanya kullu muslim ala muslim haramun damu. Darahnya haram. Maluhu wa irduhu, hartanya haram, dan juga marwahnya haram kita nak menjatuhkan. Rasulullah bersabda lagi hadis Bukhari, la yazalul mu'minu fi fushatin min dini ma lam yusib daman harama. Senantiasa seorang mukmin dalam kelapangan dari agamanya, berarti senang. Senantiasa seseorang yang beriman akan rasa senang hidupnya di dunia ini selama dia tidak membunuh seseorang Islam yang lain. InsyaAllah hidupnya lapang. Ya, dia masih free lagi, dia tak rasa takut kerana dia tak pernah membunuh orang. Di saat dia mulai membunuh orang, di saat itu hilanglah kesenangan hidupnya. Rasulullah bersabda lagi hadis Abu Daud wa Ibnu Hibban wal Hakim, kullu zambin 'asa Allah an yaghfirah illa rajulun yamutu musyrika aw rajulun yaqtulu mu'minan muta'ammidan. Rasulullah bersabda lagi, setiap dosa ada harapan Allah mengampuninya. Kalau kita buat dosa, harapan supaya dosa kita diampuni oleh Allah memang masih cerah, masih terbuka. Kecuali seseorang lelaki yang mati dalam keadaan mempersyirikkan Allah, tak boleh maafkan. Dan seorang lelaki yang membunuh orang mukmin dengan sengaja. Dan seorang membunuh seorang yang beriman tanpa yang dibenarkan. Bila tanpa yang dibenarkan itu dihukum sengaja. Saya tak puas hati dengan dia, ya, saya tak percaya dia lagi. Seorang isteri bagaimana benci seorang suami, you ada hak ceraikan suami you. You tidak ada hak membunuhnya. Kadang-kadang kerana geram kat suami bukan. Waktu dia tidur, kita pun waktu itulah paling senang nak buat apa-apa. Bagi dia tidur, bagi dia makan, tidur. Lepas tu kita buat apa kita nak buat. Telah berlaku pun yang saya cakap ini kan, telah berlaku. Tapi dia tak sepatut berlaku ke atas orang yang beriman. Kalau you buat begitu, you telah mengharamkan diri you untuk masuk syurga Allah. You mengharamkan diri you untuk dapat keampunan Allah. Kerana Allah dah beritahu, fajaza'uhu jahannam khalidan fiha. Pahalanya, ganjarannya, balasannya ialah neraka jahanam dan kita akan duduk di dalamnya selama-lamanya.
Lihat amalan-amalan yang sangat dilarang oleh Allah, yang kadang-kadang sudah jadi kebiasaan umat akhir zaman. Pertama, Allah ingatkan kita dalam surah Al-Furqan daripada ayat 68 ke 6 kepada 70. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqq wa la yaznun wa may yaf'al dzalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adzabu yawmal qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan shalihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Maksudnya, dan orang-orang yang tidak menyembah selain Allah dan tidak pernah membunuh satu-satu orang Islam kecuali yang dibenarkan oleh Allah, dan tidak pula berzina. Barang siapa berbuat demikian, 3 dosa tadi, syirikkan Allah, membunuh seorang yang beriman, dan berzina. Barang siapa berbuat demikian, maka dia akan menjumpai dosa yang dilipat gandakan dosanya, yudha'af lahu. Allah akan tambah dosa. Kalau dosa dia dengan dirinya lain, ini dosa melibatkan Allah, melibatkan orang lain. Baginya seksaan di hari kiamat dan akan kekal dalam seksaan Allah, dalam keadaan muhina atau muhana, yang hina, kecuali kalau orang itu mensyirikkan Allah pada awal hidupnya, tapi dia sempat bertaubat mentauhidkan Allah kemudian sebelum mati, maka Allah akan maafkannya. Kemudian dia beriman balik dan beramal soleh, buat apa yang Allah suruh, caranya ikut Nabi Muhammad SAW, baru dinamakan amal soleh. Kalau tidak, itu amal toleh. Maka mereka itu akan diganti oleh Allah segala dosa-dosa mereka yang dulu dengan kebaikan. Kalau you bunuh orang, kebetulan orang warisnya, alhamdulillah, dia tak minta nyawa balas nyawa. Waris dia pun tahu, ini anak aku pun jahat sangat, eloklah dia mati pun. Katalah takdir, eloklah dia mati. Tidak pun hati dah sakit selalu. Dia tak tuntut